Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriniz hayırlı olsun. Millet telekanalınıñ canlı efirinde Açıq laf programması ve studiyada men, Leviza Seitbilâlova. Ve nevbetteki yarım saat devamında nevbetteki açıq subetni diqqatıñızğa taqdim etmege biz endi azırmız. Ve keçken aftadan başlap biz köydeşler körüşüvlerine bağışlanğan yayınlar tsiklini ilân ettik ve bugünki programmamız da istisna degil. Bugün studiyamızda meraqlı musafir ve bizim bugünki subetdeşimiz Özenbaş köyünde köydeşler körüşüviniñ teşkilâtçısı Ayder bey Mustafayev. Ayder bey, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Sizni körmege pek memnünmiz studiyamızda. Bugün, aytqanım kibi, köydeşler körüşüvi aqqında söz yürsetecekmiz ve bugünki mevzumız Özenbaş köydeşler körüşüvlerine bağışlana ve ilk evelâ men bizim seyircilerimizge muracaat etem, çünki biz canlı efirdemiz. Ürmetli seyirciler, bizim studiyamızda bugün de canlı telefon çalışa ve eger de Mevzumız boyunca bizim musafirimizge bir de bir sualleriñiz, teklifleriñiz ya da muracaatlarıñız olsa, mıtlaqa telefon aça bilirsiz. Ekranlarda körgen telefon nomera vastası ile nevbetteki yarım saat devamında biz siziñ sualleriñizni bekleymiz. Buyurıñız. Ve biz ise başlaymız. Ayder bey, endi bilgenimiz kibi, mına tamam Özenbaş köyünden böyle bu köydeşler körüşüvleri adeti degen şey başlandı ve ilk evelâ doqsanıncı senelerniñ başında tamam Özenbaşta böyle körüşüvler başlandı. Yıllar keçe, vaqıt deñişe, e, amma köydeşler körüşüvi degen merasimler, bu adet ep eksilmey. Ne içün ve bu merasimlerniñ asıl maqsadı, siziñ fikriñizge köre? No, doğrusını aytacaq olsañ, bu doqsanıncı senesi olğanı bu köydeşler körüşüvi degil edi de, bu umumqırım toplantuvı olğan edi. Amma bu köylerde körüşüvler ondan da evelsi ola ediler. İnsanlar bir qaç qorantalar toplaşıp, birisi yazda, birisi küzde işte köylerine barıp, evlerini baqıp, körip, tabiatta işte prirodalarına işte keyflenip qaytıp kelmek, olar bar ediler. Amma bu resmiy köydeşler körüşüvi tamam ölendir da, doqsanıncı senede bu büyük umumqırım dervizası olıp keçken soñ, adamlar başladılar bu teşkilâtlarmağa böyle körüşüvlerni, resmiy işte köydeşlerini toplap çağırıp, işte Özenbaşta aynı şöyle oldı. Men bunı neçün güzelce bilgenim, olarnıñ er vaqıt bularnıñ teşebbüsçileriniñ arasında, rahmet olsun canına, babam ola edi de. Vot. Onıñ içün közüm ögüne tura o birinci soylar, birinci körüşüvler. Neçün o kerek? Nasıl aytayım sizge? Ebet, böyüklerni, o köyde doğulğan insanlarnı o yerler, O bayırlar, o yolçıqlar er vaqıt özlerine çekecekler. Olar olarnı tüşlerine köreler bile. Ebet, bizler balalıqtan o eşitip, bu Özenbaş aqqına türlü-türlü ikâyelerni deysiñ, bu Ahmet aqayınıñ ikâyeleri degil de, ol yaşayıştan, hayattan alınğan şeylerni, nasıl etip ayvan baqa ediler anda, nasıl barıp balalar oynay ediler o dağlar içine, Bizler sanki dersiñ özü, özlerimiz anda oldıq da, özlerimiz yürdik o yollar içine, özlerimiz içtik o quyu suvlarını dep, o qadar biz ögrengen edik, zavedomo bilen, evelden ögrenip qalğan edik bu köyge. Ebet, birinci sefer biz Özenbaşnı körgende, men altı buçuq yaşında bala edim, 68 senesi biz köçip kelip, doğru aeroporttan babam avtobusqa oturğızıp, epimizni Özenbaşqa ketirdi. Menim ale de aqılımda, közüm ögüne tura, babam köyge kirecek vaqıtte tizlerini çöküp bu topraqlarnı öpkenleri. Kirecek vaqıtte mezarlıqqa kirip, amin etip qollarını kötergen vaqıtte, endi anam, qartanamlar, rahmetliler, olar babam, Episi, episi dua etken vaqıtte közlerinden közyaşlar aqa. Kim, er kes özüniñ tüşüngenini tüşünedi. Olarğa baqıp bizler de balalar ağlap yibergen edik işte. Aytacağım, ebet, biz böyle bir atmosferada ösken vaqıtte bu köy bizim köyümiz ola. Bu köy, biz bu iç olmasa yılda bir kere o köyge barmasañ, köydeşlerinen körüşmeseñ, o sanki özüñi bir zayıf dep duyasıñ. Ondan da ğayrı, belkim daa bir tesiri bardır, işte, sürgünlikte esas özenbaşlar bir yerge toplum olıp tüştiler. Bu Andijan oblastı, bu Şarihan degen bir köyçik yerleşti, şimdi şeerçik o, avlen bir bir yerge, o o yerlerge yerleştiler de, sürgünlikte de beraber oldılar. Onıñ içün, demek, köyde, Özenbaşta körüşken vaqıtte esli başlılar, Özenbaşta doğğan soyları. Olar bir-birlerini körip tanıylar, amma men aqraba insanlar, olar avu Şarihanda, anavu Asakada, Palvantaşta mektepte oqudılar beraber de, östiler anda, bilesiz ki, to est, avu, nu, rusça aytqanda, zemlâçestvo ola da, bir taraftan epimiz özenbaşlımız, ekinci taraftan epimiz o bir mekteplerde oqudıq. Ve, nu, demek, abu bir qaç sebeplerden bu köydeşler körüşüvini, şükürler olsun, Çoq, çoq adamlar iştirak etmege tırışalar. Men aqlımda bar, bir, bir eki-üç yıl evelsi işte bu olğan edi. Biz orta qarar saydıq, qaç adam bar ekendir mında dep, işte olğan maşinalarnı dörtke arttırdıq. Demek, iç olmasa dört adam, birisine eki adam olğandır, birisine beş adam. Yedi yüzden ziyade adam köründi bizde. Maşallah. Budan kelgen avtobuslarnı saymağan vaqıtte ve Özenbaşnıñ halqını saymağan vaqıtte. İşte, Allağa çoq şükürler olsun, adamlar begeneler bu merasimni, qol tutalar ve qatnaşalar, keleler. Endi belli ki, tamam Özenbaş köyünde böyle körüşüvler eñ keniş ve eñ faal sürette olıp keçe ve sebepler añlaşıldı. No, öyle dep aytsañız, men pek memnun. E, o öyledir. Aydar ağa, mına bu birinci körüşüvlerni keliñiz daa bir kere hatırlayıq. Siz ayttıñız, siziñ babañız bu merasimlerniñ başında tura edi, e, siz ise yardım ete ediñiz, doğrumı? Yoq, yoq, men o vaqıtte qoşulmay edim. O vaqıtte başqa insanlar bar ediler, işte, Kimler sağlar şimdi. Amma siziñ közüñiz ögünde. O menim közüm ögündedir da. Men olarnı köre edim işte. Babam o, o degil edi eñ birinci teşebbüsçi dep, teşebbüsçilerniñ birisi edi. Birisi. Birisi edi. Mına doqsanıncı senelerde mına bu birinci körüşüvler ise nasıldır qıyınlıqlar bar edi? Ebet bar ediler. O, o yılları, bilesiz, biz asıl mına bu 68-de, men 69-da birinci sınıfqa bardım. Ve anavı birinci, ekinci, üçünci sınıflar bizler özlerimizni tutmağa ögrene edik. Çünki közümizge de türte ediler, artımızdan da türlü laflar ayta ediler, bilmeyim, taşlar ata ediler. Mı samoutverjdalis. Endi bu köyge kelgen vaqıtte, a bu köy içinde belkim bardır bir adam, eki adam, qaysılar bizge güzel baqa ediler da, Añlaysız? Bizlerni bekley edilermi, bizlerni qabul ete ediler. Ya yibere ediler, kiriñiz, baqıñız, demek, ana-babalarıñız qurğan evlerde, özüñiz doğulğan evlerniñ içine sorağanda azbarğa. Çoqusı bizge duşmanlıqnen baqa ediler. Bu yerde ayrı aytmaq kerek, akimiyet, akimiyet, endi sovet ükümeti edi işte o vaqıtte, Akimiyet kesen-kes qarşı edi bulen areketlerge. Türlü sebeplernen anda, protivopojarnaya bezopasnost dey ediler, bilmeyim, epidemiologiçeskaya obstanovka dey ediler, bilmeyim, bu yerde yaşağan insanlar qorqalar dey ediler. Türlü sebepler uydurıp, tırışa ediler yasaq etmege bu körüşüvlerni. Nu, ebet, yaz vaqtı, ebet, qurulıq vaqtı. Amma, bilesiz, bu köylerni, bu dağlarnı Özenbaşlılardan çoq sevgeni bardırmı? Onıñ içün bizler kibi mıqayt olğan soyları yoqtırdı da, o ateşnen oğraşqandamı, ya bilmeyim, bir şey yapqandamı. Onıñ içün men 30 yıl mına bu körüşüvler keçe, bir kere de ana bilen bir problem çıqmadı. Bir kere bir qavğa-şamata olmadı. Yoq, oldı, misal, mına keçen sefer, keçen yılı, Bir de bir kimse mına bu suv teşkilâtına, administratsiyalarına telefon açıp, bilen demek, anda bir ordu sarğoş insanlar, tatarlar yüreler de, a bu rejimniy obyekt da, o da berdi bir emir, yasaq etti keçmege közni, özenni közüne. Amma soñ telefon arqalı laf etip, işte añlaşıp, añlaştıq, açtılar qapılarnı, yürüştiler. Men, nu, degenim, O vaqıtte da bar edi, şimdi de bar, bu areketlerge qarşılıq yapqan soyları. Endi gizli sır degil de, bizde Qırımda er kes bizim dostumız degil. Aydar ağa, mına Özenbaş köyü aqqında o qadar güzel tarif etesiñiz. Keliñiz, bilemiz ki, Siziñ babañız doğma Özenbaşlı, e? Ve mına onıñ hatırlarına esaslanıp, yani o sürgünlikten evel bu köyde yaşay edi, doğrumı? Onıñ hatırasına esaslanıp, mına siz nasıl tarif etseñiz, sürgünlikten evel bu köy nasıl edi? Ayder bey, amma ilk evelâ bizde telefon bağımız bar. Keliñiz diñleyik ve soñ devam etermiz, yahşı? Evet. Alo. Alo. Alo, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm. Aqşam sefañız, aqşam şerifleriñiz mubarek olsun. Sağ oluñız. Allah razı olsun. Ayder bey, Ayder qardaşım, bek yahşı meseleni körüyatırsılar, bek quvandım eşitip, körip. Men de Özenbaş qızıman. Menim babam Özenbaşlı edi, rahmetli babam. Şimdi o qartlar, mına bu qartlar, eñ qartlar, qaç yaşında bar eken qartlar? Qart olsun, aqay, er adam olsun, barmı qartlardan sağ qalğanlar? Barmı kakoy-to cezvelimi? Yaramay eşitildi, amma men añlağanıma köre, eñ qart özenbaşlılar aqqında, e, söz yürsetile? Sağları barmı, sağlar? Sağ, sağ soyları barmı? Eñ qartlar qaç yaşında? Sağ oluñız. Mına, misal, mına bu yerde Aqmeçitte, mına bu Aqmeçit mikrorayonda, Zalesskiyde da, meni bir alapçım yaşay. Hatice alapçem, o doqsan dörtni toldurdı, 91-ke ketti. Maşallah. No, ğarip endi o odadan çıqmay deyceñ, töşekten siyrek-seyrek çıqa. Közleri yaramay köre. Barıp olamay. Mına bu Mamaq köyünde, Strogonovkada, meni doğmuş alapçem bar, babamı doğmuş tatası. Bu Hatice alapçem eki doğmuş tatası. A bu Fatma alapçem, mına sağ, o da ebet töşekke çoqça vaqıt keçire, o seksen dörtni toldurıp otura. 80, 94-ni toldurıp otura. Maşallah. E, olar sağlar. No, amma olarğa endi, bilmeyim, qısmet olacaqmı, olmaycaqmı, Özenbaşqa kelmege bu körüşüvlerge. Amma, mına, misal, babamı yaşdaşı, rahmetli babamı yaşdaşı, o da Nuri ağa, o da Mustafayev, o da Özenbaşlı, bu Bozaqlardan Nuri ağa, bu da Stroganov Qarabirde, Mamaqta yaşay, Vasiye degen bölügine. Olar bir yıl, 30 senesi ediler. Mına, 90 yaşına. O, daa menim aqılımda yoqtır, bu Nuri ağa bir de bir vaqıt kelmegey. Yılda kele, bütün oğlanlarınen, bütün qorantalarınen toplaşıp, yılda keleler. İşte, ebet, yıllar keçe, o adamlar azlaşalar. Özen başta doğğan soyları azlaşalar. Men, biz köyde meni bir eki doğmuş ağam yaşay. Biz sıqça anda barmağa tırışamız. Ve anda bir Nadiye tata degen bir, bir köydeşimiz yaşay. O da doqsanlarğa yaqınlağan. O, mına, eger közüñizge ilişken olsa, yaqında bir video çıqqan edi, bir, bir gençimiz çıqarğan edi, Selâm köy degen bir Özenbaş aqqında bir film. Anda Nadiye tatam çoq tarif ete. Cenk vaqıtlarını, balalıq vaqıtlarını işte da. Olar bunı tarif etkende eki qulaqnen diñleysiñ de, sanki özüñ deysiñ o yerlerge batasıñ. Bu avlen daa bir örnek kibi dep aytayım, rahmetli babam bir poema avlen bir destan yazğan edi. Biz Özenbaşlımız dep. İşte, men evde torunçıqlarımı ögrettim, men olarğa ayneni yırlamayım da yuqlatqan vaqıtte. Bu destannı qoyam, babam sesi. Telefonğa yazılğan da, onı diñlep yattılar, amma olar yuqlap qalğan soñ, soñunace onı özüm diñleyim. Yüzlernen, a o qayalarnı bilmeyim, yolçıqlarnı bilmeyim, özençiklerniñ adları aytıla. Yüzlernen anda yaşağan insanlarnıñ adları, olarnıñ yapqan bir areketleri, bilmeyim, qılıqları, şaqaları. Avlen bir on beş-yigirmi daqqalıq avlen bir poeması. Ne? Siz videoğa yazıp. Yoq, bu videoda degil, bu audio. Audio. Audioda bar. O telefonımda bar da, men onı sıq-sıq avlen diñlep-diñlep alam. Ebet, ebet, bizler şimdiki bilgenimiz, bizim babalarımız bilgeni qadar, vay-vay-vay, yoqtır, yoqtır. Mına siz ayttıñız babañıznıñ sözlerini, e, yazıp aldıñız. Men ise soradım sizden, sürgünlikten evel Özenbaş köyü nasıl edi? Bağışlañız, tekrar başqa yaqqa Yoq, yoq, kettim da. Bu episi bağlı. İşte, o vaqıtte Özenbaşnıñ büyükten-büyük qısımı şimdiçik mına bu suv bardağı tübüne qaldı, vodohranilişçe tübüne qaldı. Bir Managotra degen bir male bar edi, büyük male. Özenbaşta cenk vaqıtlerinde, cenkten evelsi, sürgünlikten evelsi beş camisi bar edi. Mektepler bar ediler. Bu, demek, er bir malede özüniñ camisi bar edi. Şimdiçik mında tek Cuma camisi qaldı da. Yani o qadar balaban köy edi, e? O, Qırımda ekinci köy sayıla. Birinci köy Uskut, o tam 1200 o hanelik ev. Bu 750-lik hanelik ev Özenbaş sayıla. Vot, ekinci köy edi büyükliginden. Vot, ebet, o vaqıtte anda, nu, kolhoz bar edi. Adamlar çalışa ediler. No, yaşlar kite ediler şeerge bir yaqqa oqumağa, mına, misal, Hatice alapçem kibi, olar peduçilişege barıp oquğan ediler, amma qaytıp yetiştirmediler, endi bu cenk başladı, cenkten soñ sürgünlik oldı. A yaşlar oquşlarını bitirip, qaytıp kele ediler köyge de, köyde hızmet ete ediler, Ne güzel. köyde çalışa ediler. Köy esas, esas köy tütünciliknen oğraşa edi, nu, bağçalıqlarnen, bostancılıqnen oğraşa edi. Anda, mına saña güzel topraqlar yoqtır da, Özenbaşta anda qayalar, ortalıqlar, çayırlerde bir-eki bağçalar baqa ediler, işte. Esas tütünciliknen oğraşa ediler. İşte, mektebi bar edi. Mına babam, rahmet olsun canına, o eki sınıf, eki sınıf mektepni oquğan edi. Alapçem dört sınıf oquğan edi mektepni. Tatar mektebi edi işte. Vot. Pek bilem bir közge avlen bir ilişken qıymetli fotolar qaldılar. Ebet, biz o fotolarğa baqqanda biz avlen bir esmeri tatar balaçıqlarını köremiz, da. Amma alapçem baqqan vaqıtte o anavı fotolarda sınıfdaşlarını köre. A o mallede beraber yalanayaq çapqalan balaçıqlarını köre. İşte, bugün de köy, meraqlı köy, amma qaçan barasıñ a o suv bardağınıñ yanına da, köz ögüne ketiresiñ, qana a bu suvnıñ tübüne kirseñ de, ebet anda traktorlarnen, şeylernen yıqqandırlar o evlerniñ camilerini de, suv bardağı, amma yarı köy, minareler, mezarlar, bizim baba-dedelerimizniñ evleri, bizim tarihımız a o suv tübüne qaldı. Ebet, bizge o qıymetlidir. İşte, mına bu körüşüvlerge kelgen vaqıtte biz sabahtan toplaşıp cami yanına ille kirip eki rekat namaz qılıp camige. Men o vaqıtte, er vaqıt yanımızda operator olğan vaqıtte operatorğa deyim, mına bu esli insanlarnı böyük plannen betlerini çıqar. Doğru. Ve men aman-aman yüregimnen duyam, o yerde o adamlarnıñ başı içine bilmeyim, yüregine dolanğan fikirlerini. O babasınen 70 yıl evelsi Averdi camide namaz qıla edi. E. A o, onı körgen vaqıtta aytam da, o videolarğa, o, o mına bilen, mına bilen közyaşlar tığırlanıp ketkenlerini, o 100000 altındır o. Biz onıñ içün, onıñ içündadır da tırışamız bu devam etmege bu körüşüvlerni, bu köydeşler toplanğanlarını. Ayder ağa, adet üzre, bilgenim kibi, avgust ayında körüşüvler olıp keçe. Bu sene nasıl olacaq? Elbette, bu sene em de köydeş körüşüvlerniñ 30 yıllığı qayd etilecek, qısmet olsa. E, bir de bir programma aqqında endi aytmaq mümkünmi ya da yoq? No, bilesiz, bugün sabahtan menim bir şaqacı bir eniştem bar. Ondan sorayım, mına 30 yıllıq olacaq, endi keliñiz, fikirlerni bir bir masağa taşlañız, ortağa deysem, o seferler qoy soya edik, bu sefer buğa soyacamız da, dep ayta. Demek, no, şaqacı da. Tüşünemiz, neler yapayıq, nasıl yapayıq. Birinciden dua etemiz, şarait bizge yol bersin körüşüvni keçirmege. Birinci, birinci budır. Ebet. Eñ erten mına bu etrafımızdağı mına bu epidemiya şeyleri tınçsa, o yağı yarı iş becerilgen dep aytasıñ işte. Ebet tırışacamız adamlar çoqça kelgenler. Ebet tırışacamız bu bizim bu kültür merkezlerimiz dep aytayıq da, universitet olsun, tam teatr olsun, gazeteciler, cemaat teşkilâtları olsun, kelsinler. Davet etecemiz. Amma men buna dam bir bir qaç fikirlerim bar, bu köydeşlernen bir-eki fikirleşemiz. Misal, cami yanına Humannı köpür bar. Onıñ adı Opadaqtan degil, Humannı köpür. Daa sekseninci senelerniñ başında bu köpürni pervazlarına, perilalarına dört human bar edi. Böyük avlen taştan yapılğan qumanlar, onıñ içün nu, olar donata ediler avlen, yaraştıra ediler köpürni. Onıñ içün o köpürniñ adı Qumanlı köpür. Amma soñ mına bu qurulışlar başlap vaqıtte, büyük maşinalar, KAMAZlar, pritseplernen ketkende, olar onı yıqtılar. Sovet ükümeti yıqmadı da, avlen endi bu aselet, zulumlıq yapıp degil, anavlen yıqıldı. Ve caminiñ ögüne çeşme, onıñ da adı Qumanlı çeşme. Men pek ister edim, Engerten bizim mına müzeyimiz, bizim universitetimiz, bu tarih fakulteti, bu narodnıy promıslı degen fakultet bar ya, Eger de olarnıñ yardımınen, endi biz maddiy taraflarını bizler qol tutacamız ebet da, amma olarnıñ areketlerinen, olarnıñ yardımınen mına bu Humannı köpürnen, Humannı çeşmeni biz teklif etse edik, teklif etem deyim, biz onı restavratsiya yapsa edik da, biz tamir etip olsa edik, Menimcesine, o pek güzel, pek kerekli, pek sevaplı da iş olar edi. Meraqlı. Vot, bir, bir fikir anavlen bar. İşte, no, daa anavlen bir-eki fikirler bar. Men, misal, menim közüme er vaqıt, közüme dep, aqlıma kele, güzel bir türkü yazğan edi Enver ağa Kamburov, Özenbaş qızları. Güzel bir türkü yazdı Zore Kadıyeva, bizim özenbaşlı yırcımız, amma o da Selâm saña, ey, Qırımım, Özenbaş qızından dep, kene qızları. Rahmetli babam üçünci qızı doğulğan vaqıtte o da bir Quşqaya degen bir türkü uydurıp yazğan edi. O da Özenbaşnıñ qızlarınıñ qısmet olsun almaya dep satırlı. O da demek qızlar. Meni er vaqıt bu yer tekarançıq iliştire edi da, bu alem bir Köy aqına, endi Özenbaş halqı aqına, tek qızları aqına degil de, ebet, qızları pek güzeller. Avlen bir yır, bir avlen bir şey peyda olmadı dep, şükürler olsun, o şeyni özüm yaratıp çıqardım. Qısmet olsa, Alla qısmet etse, mına biz körüşüvde körüşsek, onı avlen bir premyera yapmağa isteyim. Özenbaş qaytarması, Özenbaş yırı dep. Demek, ana bir dam bir. İşte, bütün mına köydeşler kimler areket ettiler, kimler qoşulalar bu teşkiliy tarafından, olar episi tüşüneler bu körüşüv aqqında da. Mına, misal, qardaşım ayta, rahmetli babam sağ olğan vaqıtte olar bir, bu, rahmet olsun canına, bizim bir bilen tilşınasçımız, bu etnografımız Enver Özenbaşlı bar edi da. Onıñ yardımınen olar beraberleşip, işte, Özenbaşnıñ bir haritesini, kartasını çıqarğan ediler. Güzel, o taqvim kölemine çıqqan edi, amma mende şimdicik babamnıñ kâğıtları mende qalğan ediler de, o kartanı birinci bir variantı bu elyazmasınen. Qayda, misal, felânçını furunı degen vaqıtte, alem bir furunçıqnı resim çeke. Felânçınıñ degirmeni degen vaqıtte, alem suv degirmeni, köpçegi resim çeke bara. Alem elyazma karitası bar. Men de qardaşıma deyim, qanı kadam deyim, kel biz Bir közden keçireyik bunı da, belkim daa bir yapılacaq yer bar. Kel biz bunı bir, büyük olmasa da bir, bilmeyim, bir 500 tiraj yapıp çıqarayıq da, av adamlarğa av, iç olmasa bir qorantağa bir ülen karta tüşsün dep. To est, aytacağım, bir-eki fikirler bar. No, daa bir-eki vaqıtımız da bar, işte, tırışacağımız. Men bunıñ üstüne daa bir şeyni aytmaq ister edim. Siz pek güzel bir areketni başladıñız, mına bu küreşlerni, körüşüvlerniñ teşkilâtçılarınen körüşkenleriñiz. Bizde bir fikir bar edi, baar vaqtine bu teşkilâtçıları bir toplantuv keçirmege, bir aqıl-fikir paylaşmağa da, belki bir-birimizge yardımımız tiyer, metodiçeskiy olur, teşkilâtı tarafından da bir-birimizge qatnaşayıq, yardımlaşayıq dep, amma mına bu, mına bu obstanovka Oña yol bermedi. Onıñ içün siziñ yapqanıñız pek müim şey, pek faydalı şey. Epimiz içün müim, ebet. Ayder bey, mına bütün aytqan şeyleriniz Alla nasip etsin amelge keçirmege. Ayder bey, mına bu körüşüvlerde em de qartlar, em de yaşlar iştirak ete, e, bilemiz ki, ve siziñ fikiriñizge köre, ne içün mına bu çeşit nesillerniñ iştiragi o qadar müimdir? Aynı bu şeyni men bir vaqıtlarda babamdan soray edim. Ayda, añlaşılğan şey, sizler, sizler tırışasız köyge kelmege. İşte, no, bizlerge tırışasız bu duyğularnı bermege, amma, vot, no, sizni barğanıñız bir, bizim barğanımız bir, bizim balalarımız barğanı daa bir desem, o maña bir ikâye kibi, bir ikâye tarif etkendi. Bir de bir insan Künde kelip furunğa, yani ötmek tükânına, üç ötmek alıp kete. Yıllar devamına üç ötmek, üç ötmek, üç ötmek ala da, bir kere bu tükâncı soray, Efendim, dey, sen bir kere eki ötmek almadıñ, dört da almadıñ, üç ötmek alasıñ, sebebini ayta bilesiñ desem, nege aytmağayman, dey. Bir ötmekni borcğa berem, bir ötmekni borcumı ödeyim, bir ötmekni özüm aşayım. Bu ğarip tüşündi, tüşündi de, añlap olmadı. Ertesi künü, a o laflarıñ maña bir daa aytsa, añlatsa, ne içün öyle ayttıñ dese, Bir ötmekni ana-babama qaytaram, dedi. Olar meni östürdiler, ketirdiler, dedi. Endi menim borcum, men borcumı qaytaram. Bir ötmek olarğa. Bir ötmekni balalarıma berem, dey. Borcqa berem. Men qart olsam, olar maña berecekler ötmekni. Bir ötmekni ana, apayımnen aşayım. Ana, onıñ kibi, dedi balam, babam ayta bu lafnı. Sen mına bu yerde turğan vaqıtta, dedi, senden böyügi bar, senden ufağı bar. Senden böyükleri udır keçmiş, bizim tarihimiz. Senden ufaqları udır bizim kelecegimiz. Ve er kesde de şay ola, tüşünsek. Siz epiñiz er vaqıt a o üç ötmeknen bağlısız, dep aytqan edi. Pek doğru. Añlatıp oldımı sizge Añlatıp sualiñizge? oldıñız. Ayder bey, mına böyle güzel bir noqtada programmamız soñuna keldi. Tez-tez, vaqtımız pek az oldı. Ayder bey, çoq sağ oluñız. Allah razı olsun. İnşalla, köydeşler körüşüvlerine qadar körüşkence ve bütün işleriñizde Allah qolay ketirsin. Allah razı olsun. Sağ Sizler de olun. sağ oluñız. Ürmetli seyirciler, men ise hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri Ayder bey Mustafayev, Özenbaş köyünde köydeşler körüşüvleriniñ teşkilâtçısı oldı ve Böyleliknen programmamız soñuna keldi. Aqşamlarıñız raat keçsin. Körüşmek üzre. Sağlıqnen qalıñız.